Chin Connection a thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 11, 2025, tlawngkai ni hnih zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Charter of Paletwa an nemhnget. Dai Council hnaṭuantu pawl a lakin Starlink hmanter tum. Zalen zet ih ramri kan on ruangah harnak a suak. Yangon le Mandalay karlak ah ralhrang 15 themfai. Chin khua ih mipi pawl in an tangka ngahnak an hlo. North Korea in nuclear phur lawngpi an tuahsuak ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Charter of Paletwa an nemhnget. Chin ramkulh Paletwa peng sung ih hrambuntu Chin dothlengnak sualtu pawl in dothlengnak kum 4 sung an sualmi ah Paletwa Council hramthok dan le tun Charter of Paletwa cu tluang zetin kan nemhnget fel a si, tiah IKACC PC cun March ni 10 sun ah thusuahnak an tuah. IKACC PC thusimnak nei theitu pakhat cun a liamcia March ni 6 ihsin March ni 7 tiang kan tuahmi Interim Khumi Affairs Consultative Council, IKACC, Paletwa Council PC pawl in a ṭum thumnak press conference kan tuahmi ih kan nemhnget theimi a si. Hi lungkimnak le nemhngetnak kan tuahmi pawl hi kanmai lungkimnak pakhat lawngin kan tuahmi a si lo. Tualsung mipi pawl thawn komkhawm aw in charter kan tuahmi a si. Lungrualnak thawn tualsung mipi pawl ih ruahdan, dothlengnak sualtu pawl ih ruahdan, biaknak lam pawlkom pawl ih ruahdan pawl kan komkhawm thluh hnu ah Paletwa peng sungah a ṭha thei bikin ziangti vekin hmalaknak kan tuah ding, ziangtin hmai kan nor vivo ding, ziangtluk hngetkho in kan fehpi vivo ding timi a phi a suah hnu ah hi charter kan nemhnget theimi a si. Khatlam khatlam engtai awknak le thu el awknak pakhat hman a um lo. Tui dinhmun ah dawnkhamtu le hnaihnoktu tampi kan tong zo. Hi charter vekin a ṭha thei bikin cinfelnak kan tuah thei a si ahcun ziangkim a cangsuak dingah kan ruat ih Paletwa peng sung ih um tualsung mipi pawl in a ṭha thei bik ding ih ruahsannak an neihmi a hlan vekin Paletwa canter kan duh ruangah tu vekin Charter of Paletwa kan nemhngetmi a si. Tui dinhmun ah Charter of Paletwa tla cu IKACC PC pawl in a hlan ih a rak tuah ciami hramthok dan le dun ah hrambun in tuihsun ih kan tonmi buainak pawl cinfelnak tuah ding ih timtuahnak kan neih hnu ah tu vekin nemhngetnak kan neihmi a si, tiin IKACC PC ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Dai Council hnaṭuan pawl a lakin Starlink hmanter tum. Chin ramkulh thlanglam hmunram, Dai hmunram sung ih um Dai Local Council, DRC, Dai Local acozah ih ukhruainak hmunram sung ih um department tinkim ih hnaṭuantu pawl cu a lakin Starlink Wi-Fi hmanter dingah hmunram sung ih um ukhruaitu pawl cun Starlink neitu pawl hnenah thu an pe. Local Governor in a liamcia February ni 25 sun ih thusuahnak an rak tuah vekin Dai hmunram sung ih um Starlink Wi-Fi pawl cu department tinkim ih hnaṭuantu pawl le ralkap pawl in a lak ih hmang dingah hmunram sung ih um sempi ukhruaitu pawl cun March ni 5 sun ah thusuahnak an rak tuah. Dai Local Council ih hnaṭuantu zaten Wi-Fi a lak ih hmang dingah thusuahnak an tuah. An hnaṭuannak ah khal a si thei. Asinain kannih khal tangka tam tuk kan neih ruangih kan tuahmi a si lo. Tangka nei lo cingih kan tuahmi a si ve ruangah Wi-Fi an hman man tangka cu kan ngah duh ve. Wi-Fi an hman man a zate ih in pek thluh lo hmanah a hrek ṭhen tal in pe thei sehla kan duh zet. Starlink lei thei lawng hi a tawk hrih lo. Phone bill vek a si. Tangka a cem cu hman a theih nawn lo ih tangka bill pek ringring a ṭul. Veikhat tangka kan than tikah ting lenglo a cem, tiah Dai hmunram sung ih um Starlink neitu pakhat cun March ni 10 sun ah a sim. Dai Local sempi ukhruaitu pawl cun hnaṭuantu zaten, department tinkim ih hnaṭuantu zaten, hmunram sung ih um department tinkim ih hnaṭuantu zaten le CDF Dai ralkap hnuai ih hnaṭuantu battalion ralkap sungtel pawl in hnaṭuan an duh a si ahcun Wi-Fi a lak ih hmang dingah Dai sempi ukhruaitu pawlkom pawl cun thusuahnak an tuah. Dai Local Council, DRC, Dai Local acozah pawl tla cu Chin ramkulh thlanglam hmunram sung ih um Chin ramkulh Kanpetlet, Chin ramkulh Paletwa, Chin ramkulh Matupi le Chin ramkulh Mindat khuapi pawl ah ukhruainak hnaṭuan an fehpi rero zo, tiah Kimu Media cun an sim. Zalen zet ih ramri kan on ruangah harnak a suak. India ram, Mizoram kulh le Myanmar ramri pehtlaih awknak ihsin zalen zet ih tualsung mipi pawl kan luhsuah thei ruangah harsatnak tampi a suak ih buainak neuhneuh khal a suak phah thluh, tiah Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma cun March ni 10 sun ih an tuahmi pengpi acozah thurelnak ah a sim. India ram, Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma cun ralbuainak le dovawknak ruangah India ram, Mizoram kulh sung ih thlengtu kan unau pawl kilkhawi ding cu kanmah ih ṭuanvo rori a si. Asinain hrekkhat pawl cu Myanmar ram lamah tu le tu tlungsaltu an um vekin hrekkhat pawl cu Myanmar ram ih tlun tum nawn lo khal an um. Tu vekin zalen zet ih luhsuah theinak kan pek ruangah Mizoram kulh sung ih um tualsung mipi pawl hrangih hnaihnoknak petu pakhat a si vekin Mizoram kulh sung ih um tualsung mipi a tam sawn pawl khal hin hi vek hi thil ṭha lo tukmi a si, tiah an sim. Cuih tlunah tu vekin zalen zet ih ramri luhsuah theinak kan tuah ruangah thil ṭha lo zetzet a simi rit theih si le ralthuam meithal khal duhtawk in an tolh luh. Hi pawl hi a ṭha lo zetmi a si. Kannih India ram, Mizoram kulh sung ih um tualsung mipi pawl cun mai unau pawl thawn zalen zet ih luhsuah theinak, pehtlaih awknak lamzin onnak, ket sangka kau zet ih on ding hi kan duh zetmi a si nain Central acozah lam ihsin pehtlaih awknak an kham ahcun hrekkhat lamah a ṭhatnak zawn khal a um ding tiah kan ruat, tiin India ram, Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma cun pengpi acozah thurelnak an tuahmi ah a sim. India ram, Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma tla cu Mizoram kulh sung ih hrambuntu hmun tinkim ta komkhawm ih an dinmi pawlkom pakhat a simi ZORO pawlkom sungtel a si ih ZORO tla cu India ram, Central acozah in India, Myanmar ramri pehtlaih awk theinak ihsin zalen zet ih luhsuah theinak Free Movement Regime, FMR an siatsuahmi le ramri hruangkulhnak an tuahmi duh lo zettu pawlkom an si thu Zalen Media cun an tarlang. Yangon le Mandalay karlak ah ralhrang 15 thenfai. Ukdui peng sung ih um Yangon le Mandalay lamzin hlun ah puarthau zet ih hmunram nor ralhrang kawngsil le dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap karlak ah March ni 9 ihsin March ni 10 tiang nasa tukin buainak le dovawknak a suak ih cumi ah ralhrang officer minung pakhat telin ralhrang minung 15 kan thenfai ih ralhrang lam hriamhma ngahtu an tam vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam kan laksak ngahmi khal a um, tiah PDF lam cun March ni 10 zan lamah thusuahnak an tuah. PDF sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun Ukdui peng sung ih um Cuaipuai khuapi le Ngiauchidau khuapi karlak Yangon le Mandalay lamzin hlun ih ralhrang pawl umhmun khuarnak cu a liamcia March ni 9 zinglam nai 4 le minit 30 tluk ah nasa zetin ralhrang dovawknak kan rak fehpi ih cumi ah ralhrang lam minung panga an thi ih hriamhma ngahtu khal an tam tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal zun ruk le cerek tampi kan laksak ngah. Cuaipuai khuapi Miuhsu lilawn kiang ih um Yi U Si khuasung lamah puarthau zet ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl khal March ni 9 ihsin March ni 10 sun tiang kannih ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa zetin kan rak do ih cumi ah ralhrang lam officer pakhat telin ralhrang minung 10 kan thenfai thei. Hi hmunram nor ralhrang pawl cu sualsuah in Yi U Si khuasung ih tualsung mipi umnak inn pali khal meisa thawn an urkang, tiah PDF sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun The Voice Spring Media ah a sim. A tlun ih ralhrang dovawknak sung ih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu tualsung mipi kilhimtu ralkap PDF, Sitsinyi Neme 2, Biuha 23 ralkap pawl a simi Battalion 3502, Ukdui peng sung ih cangvainak tuahtu Pa Kha Pha, Delta One Drone Force, Taungu District PDF pawlkom, Eagle Power Arms Drone pawlkom le Federal Picos Dawn Team pawl ṭangkhawm in an domi a si ih, doawknak sungah Ukdui peng sung ih Pakapha ihsin ralkap minung pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a pe. Cuvekin Ṭhanṭapin peng sung ih um ralhrang kawngsil pawl in hngetkho zet ih umhmun an khuarnak Tapinguk khua khal PDF Special Commando Battalion 29914, TNLA Brigade 2, Brigade 3, Yona Dandon 4 pawl kom pawl in ralhrang umhmun khuarnak cu felfai tein an laksak thei, tiah Ukdui peng sung ih cangvainak tuahtu Pakapha lam cun thusuahnak an tuah. Chin khua ih mipi pawl in an tangka ngahnak an hlo. Makui ramṭhen Ngaphe peng sung ih um An le Padan lamzin pehtlaih awknak tlangpar ih ummi Chin khua ih tualsung mipi pawl cu doawknak a suah hnuah mai inn le lo tansan in beunak hawl ih ral an tlan ruangah Chin khua ih tualsung mipi pawl cun an tangka ngahnak hrampi pakhat a simi anmai cinmi coffee rah an lak thiam lo ruangah nasa tukin harsatnak an tong, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an rel. Hmunram um tualsung mi pakhat cun tlangpar Chin khua ih tualsung mipi pawl hin a hleice in coffee thawn pumcawmtu an si ih inn tin rori in coffee an cing. An sumpai lak luhnak bik khal a si. Tu ahcun beunak hawl ih ral an tlan ruangah an coffee rah hmin cia pawl cu la thiam loin leilung ah a li lialiai men. Chin khua ih um tualsung mipi pawl cun kum tin rori in January le February thla sungah coffee rah pawl an la ṭheu. Chin khua ih tualsung mipi pawl tla cu Makui ramṭhen le Yakhai ramkulh pehtlaih awknak ih a suakmi doawknak ruang ih ral an tlan ruangah tu vekin anmai cinmi coffee rori hman an lak thiam lonak a si. A liamcia 2024 kum ahcun coffee mu cuai khat ah Kawlram tangka in 12,000 kiangkap a si nain tui 2025 kum ahcun coffee mu cuai khat te ah Kawlram tangka 30,000 tiang a man a thleng nain tualsung mipi pawl cun an coffee an lak ngah lo ruangah nasa tukin tangka an sung, an tangka ngahnak an hloh thluh, tiah hmunram um tualsung mi pakhat cun a sim. An le Padan lamzin tla cu ralhrang kawngsil pawl in Yakhai ramkulh lam ih doawknak ah thazaang mipum betawknak ih an hman bikmi lamzinpi pakhat a si ih hmunram um dothlengnak sualtu pawl khal in tu le tu ti ding rori in ralhrang doawknak an fehpi, tiah VOC media cun an tarlang. North Korea in nuclear phurlawngpi an tuahsuak. North Korea ram hrangah a hmaisabik nuclear ralthuampi phur theitu lawng an tuahnak hmun ah North Korea ram hruaitu Kim Jong Un cun va vehvaihnak a nei ih hliakhlainak le zinzoinak a tuah lai zuk pawl cu North Korea ram ih neihmi media KCNA cun an pholang. Online social media cahmai par ih an pholangmi zuk pawl cu zinzoinak tuahtu mifim thiam pawl ih an sim dan vek a si ahcun a tlun ih nuclear phur theitu lawngpi hi ṭan 6,000 ihsin ṭan 7,000 tiang a phur theitu tisung lut thei lawngpi a si. Nuclear ralthuampi hmur ah hin Tibet Intercontinental Ballistic Missile 10 a phur theitu le cuih ralthuampi cun America ram telin nitlaknak lam ram tiang duhtawk ih kap suak theitu a si, tiah zinzoinak tuahtu mifim thiam pawl cun an sim. North Korea ram neihmi KCNA thuthang suahnak hmunpi pawl ih an phuanmi ahcun tisung lut thei lawng thuhla hi fumfe zetin phuansuahnak an tuah lo nain North Korea ram hruaitu Kim Jong Un ih a puntermi naval power expansion langternak a si ih North Korea ram pawl ih tumtahmi sungah a ṭumkhatnak hlawhtlinnak an hmuhmi North Korea ram ih a hmaisabik nuclear phur theitu tisung lut lawngpi a si, tiah KCNA cun an phuang. Thlanglam Korea ram lawng thawn pehpar aw ih hmuhtonnak neitu Mongos cun North Korea ram pawl ih an tuahmi nuclear phur thei tisung lut thei lawng hi a hleice in America le thlanglam Korea ram pawl in ṭihter duh ruangah a si, tiah a sim. March ni 10 sun Korea tipikulh ah America le thlanglam Korea ram hnih dinhmun in kum tin an tuahmi Freedom Shield komkhawm training an thawk thlang ding timi thusuahnak an tuah hnuah North Korea ram hruaitu Kim Jong Un cun thusuhnak pakhat an tuah ih a sanletmi pakhat ahcun nuclear ralthuampi phur thei tisung lut lawngpi kan tuahsuak zo a si, tiah leitlun mipi pawl hnenah theihternak a nei, tiin The Sun Media cun an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.